turabaramukije cyane bakunzi muriko muradukurikirana ku mbonesha kure yacu Zuka TV. N'umwanya wa kiganiro bamenye aba ari jewe niyo nkuru meshake nsanzwe ndakiremesha. No musi rero muri kino kiganiro turi kumwe n'umutumire. Umutumire yakoze application ifasha umudandaza gukurikirana neza ibidandazwa vyiwe. Ni umubona hano impande yanje, turamuhaye akanya kugira ngo yidondore abakunzi bariko baradukurikirana. Murakoze cyane. Jewe nkuko mwabivuze nitwa Mugisha Chris. Nkaba nsanzwe nkiri umunyeshuri muga ndiko ndarangiza amashuri yanje ya yisumbuye ariyo baccalaureat. Nkuko mwabivuze hari application nakoze ifasha umudandaza gukurikirana ibidandazwa vyiwe. Nibaza ko za kuronka umwanya wo kukihagako duce hirya n'ino. Murakoze cyane. None ga Chris, reka nkwibarize mbe none birashoboka yuko umuntu ashobora kugura cyangwa akagurisha ibintu cyangwa agakurikirana ibidandazwa vyiwe yifashishije ubuhinga ngurukana bumenyi? Birashoboka cyane, kandi kuri jewe nibwo buryo bwiza mbona, kuko umuntu adakoresheje ubwo buryo kenshi aratumwanya, kandi hari ibyo ashobora guhomba kubera iki utamenya ko umuntu ashobora gukoresha ubuhinga bwa none mu bikorwa bya misi yose akora. Twarumvise yuko mwakoze application, kandi application ishobora gufasha umudandaza agakurikirana neza ibidandazwa vyiwe. Mbega mwoshobora kutubwira ico ciyumviro cavujemo gute? Murakoze cyane. Ico ciyumviro gituma canjemo ni kubera ko je naje ndi Murundi, ndamaze kubona ubuzima Abarundi tubayemo. Urashobora kuja ahantu usaba ikintu ugasanga ico kintu ugiye gusaba bifasha umwanya n'umwanya kugira gishobore gutorera umuti, mugabo bahakoreshejwe ubuhinga ico kintu kizoha gifasha umwanya munini nkuko vyategerezwa. Rero gituma nakoze application ca mbere na mbere, nashatse kwereka Abarundi ko tukiri inyuma cyane. Rero nko muri alimentation canke mu mashop, mu boutique, kwandika ni ku mpapuro si ibintu vyiza cyane. Si ibintu vyiza kuko haraba guta umwanya, haraba amadokima aratakara, amarogisi aratakara, mugabo avec l'application bica vyoroha. Ikintu cyatumye rero niyumvirira application, nashatse ko twebwe Abarundi tuva muri ivyo bintu byo gukoresha amarogisi twandika n'ikaramu, ibintu bishobora gutakara, vuga ati reka nkore in application iza comme solution kuri ivyo. None mwoshaka kutubwira niyo application yanyu ikora gute, n'ibiki biyiranga? Musanzwe application ukuntu imeze n'ukuntu ikora, ni application ishigwa muri telefone. Si ija mu mashini ngo ukorera mu mashini, nija muri telefone ukayinstara. Umaze kuyinstara urinjira, hariho mode pass, ico bita mode pass, no byita akanyegezo mu Kirundi. Ukinjira indani, hama umaze kwinjira indani muri application urashobora gukurikirana ibidandazwa vyawe, ukamenya ivyinjiye, ukamenya ibyasohotse, ukamenya ko wungutse, ukamenya ko wahomvye, bigatuma umenya ukurikirana neza urudandazwa rwawe, kuko umaze kumenya ati nahombye canke nungutse aba ari vyiza ku rudandazwa rwawe. Nico catumye rero nshira iyo application kugira ifasha Abarundi ntihagire ubwihava rero mbona umenya ntaco kimaze, ndiko mvuga ku bajene. Rero umuntu ashobora kudatera imbere vyihuse, mugabo bikaza bukebuke. Urashobora gukora ikintu irya mbere ntibagire ikorera, mugabo ugumiza ko umukora. Ikindi naco hariho amamedia canke aba badukuriye barakwiye kudutera intege, bakadutera intege muri utwo duto dukora, bakatuvaloriza, bakadutera intege, comme ivyo biradufasha, kuko hagiye umujene akoze ikintu bakakibona nk'ibintu bisanzwe, basi naho co bagisanzwe mutera intege, comme ça ejo arashobora gukora ikirenge ico. Nivuga ko ico no hamagarira abajene gukora ni gukora cyane, bagashiramo intege, kuko nibo bazoteza imbere Burundi. None ga Chris, nk'umuntu
yoba bakeneye cyangwa akaba akeneye application cyangwa akaba akeneye kubaterera ivyiyumviro akabarondera adresse yanyu yo batora gute? Okay, hama jewe uwo bankeneye musanzwe sanzwe mba mu Nyabugete mugabo nibaza ko ico koroha notanga nimero ya telefone nsanzwe nkoresha kuri WhatsApp no kuri appel isanzwe ni 69 455 231. Nibaza ko bakeneye application yo telefone kuri iyo nimero cyangwa kanyandikira kuri WhatsApp tugaca tuvugana ubuntu iyo nk'iyo application. Ego ama turiko dusozera kino kiganiro cacu bamenye mwibuke yuko twari kumwe na Chris Mugisha aheruka gukora application ishobora gufasha umudandaza gukurikirana neza ibidandazwa vyiwe. Rero je nariko ndemesha kino kiganiro nanje nkabandi niyo nkurumesha. Hama rero Chris twibaza yuko nitwasubira kubakenera kandi muzoshobora kutwitaba. Yego cyane ndahari ubwanyu no kubakurikirana. Nino ngaha rero turangira iki kiganiro cacu, turashimiye mwebwe mwashoboye kudukurikirana naho utaha mu kindi kiganiro, kandi tunabibutsa kubandanya mukurikirana ibiganiro vyacu vya kuri iyi mboneshakure yacu ariyo yanyu Byuka TV, mwongera mugira na subscribe.